va voir dans cette vidéo comment étudier le sens de variation d'une fonction définie par une intégrale. Prenons la fonction grand F, définie sur l'intervalle 1,10 par grand F de x égale l'intégrale de 1 à x de ln de t dt. Il s'agit d'une fonction définie par une intégrale. Notez que la variable x de la fonction grand F apparaît dans le deuxième membre à la borne supérieure de l'intégrale. On va poser petit f la fonction qui à t associe ln de t. Il s'agit de la fonction logarithme népérien. Cette fonction est continue et positive sur l'intervalle 1,10. On va rappeler le théorème fondamental du calcul intégral. Si petit f est une fonction continue et positive sur l'intervalle AB, alors la fonction grand F qui à x associe l'intégrale de a à x de f de t dt est la primitive de petit f sur AB qui s'annule en a. On va utiliser ce théorème avec la fonction grand F qui est donnée ici, la fonction petit f que l'on a posée ici, et l'intervalle AB qui est l'intervalle 1,10. On a déjà précisé que la fonction petit f est continue et positive sur l'intervalle 1,10. Donc d'après le théorème, la fonction grand F qui à x associe l'intégrale de 1 à x de f de t dt est une primitive de petit f sur l'intervalle 1,10. Autrement dit, grand F est dérivable sur l'intervalle 1,10 et pour tout réel x appartenant à l'intervalle 1,10, grand f' de x est égal à petit f de x. La fonction petit f est définie ici. F de t est égal à ln de t, donc petit f de x est égal à ln de x. Il reste maintenant à étudier le signe de cette dérivée. Pour tout x appartenant à l'intervalle 1,10, ln de x est supérieur ou égal à 0, et donc grand f' de x est supérieur ou égal à 0. La dérivée est positive, on en déduit que grand F est croissante sur l'intervalle 1,10. Pour vérifier si vous avez bien compris, faites la même chose avec la fonction suivante, faites une pause dans la vidéo et reprenez ensuite pour vérifier votre réponse.